Салам авад сывӕллӕттӕ ӕмӕ нӕ уазджытӕ. Сбадут. Абон нын ис ирон литературӕйы урок. Къласы чи нӕ ис, уыдоны ма мын зӕгъут. Ванда, зӕгъ ма мын, ца къласы чи нӕ ис. Дочиты Максим, Плиты Алинӕмӕ, Санахъоты Алан. Хӕдзармӕ нын цы уыдис? Сбад. Ирена. Гӕдиаты Секъайы биография. Хорз, сбад. Цалынмӕ зӕронд ӕрмӕгмӕ ныхъуыстыстӕм, уӕдмӕ ма мын зӕгъут, цавӕр бӕрӕгбонтӕ банысан кодтой Ирыстоны адӕм? Ванда. Банысан кодтой ирон тырысайы бӕрӕгбон, уый у ӕнудӕсӕм сентябры. Ирон тырысайы сыртӕ хуызы урс, сырх ӕмӕ бур. Урс нысан кӕны сыгъдӕгдзинад, сырх нысан кӕны лӕгдзинад, бур та нысан кӕны хъӕздыгдзинад. Хорз, сбад. Ноджы ма цы бӕрӕгбон банысан кодтам? Ирена. Мах ноджы банысан кодтам Къостайы гуырӕнбон. Хорз, сбад. Уӕдӕ хорз, ныр та радзурӕм зӕронд ӕрмӕг, ӕмӕ урок дзуры Кӕркуысты Ирена. Секъа райгуырдис Ганисы хъӕуы 855 азы. Уый уыдис хӕдахуыр фыссӕг. Гӕдиаты Секъа у ирон прозӕйы бындурӕвӕрӕг. Гӕдиаты Секъа йӕ хъӕумӕ бацыди сауджын, ӕмӕ уый сахуыр кодта фӕрсын ӕмӕ фыссын. Уый фӕстӕ 1805 ӕхсай ӕртыккӕгӕм азы байдыдта кусын диакъоны. Ӕцӕг куыст нӕ цыдис йӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ йын дӕр гӕнӕн нӕ уыдис. Стӕй алыгъдысты Цӕгат Ирыстонмӕ хуыздӕр цард агурынмӕ. Фӕлӕ уым сӕ къухмӕ зӕхх нӕ бафтыдис ӕмӕ та фӕстӕмӕ байдыдта кӕнын диакъоны куыст. Уым фӕкуыста бирӕ ӕмӕ стӕй ацыдис 1812 азы пенсиямӕ байдыдта цӕрын Дзӕуджыхъӕуы. Уым Гӕдиаты Секъа уыдис тугджынты фидауынгӕнӕг ӕмӕ цыдис уыдон фидауын кӕнынмӕ. Ӕмӕ уӕд йӕ бӕхыл сӕмбӕлдис машинӕ ӕмӕ йӕ бӕх йӕ фӕстаг къӕхтыл слади ӕмӕ йӕ машинӕ йӕ уӕрдон сфӕлдӕхтис. Ӕмӕ йӕ сӕр дурмӕ ӕрхаста ӕмӕ уымӕй амардис. Йӕ лӕппу та уыдис Большевик. Ай тыххӕй ӕрцахстой мӕ лӕппуйы нал федта Гӕдиаты Секъа. Гӕдиаты Секъа фылдӕр фыста ирон адӕмы тыххӕй. Йӕ йӕ уацмысты гӕды ныхас иу дӕр нӕй ӕмӕ йын уый тыххӕй вӕййынц зын дзурӕн. Ахӕмтӕ йын ис мад ӕмӕ фырт, Азау, Зӕрватыкк ӕмӕ уаллон, карк ӕмӕ хицау. Алкӕцы радзырд дӕр у фыст ӕцӕгдзинадыл. Гӕдиаты Секъа бӕллыди, цӕмӕй адӕм цӕрой сӕрибар, ӕлдӕрттӕ ма уа, ӕмӕ фыста хай тыххӕй. Хорз сбад. Ноджы ма чи радзурдзӕни сӕ урок? Кӕркуысты Георги, рацу. Гӕдиаты Секъа райгуырди 1855 азы. Райгуырди Ганисы хъӕуы Хъуды комы. Гӕдиаты Секъа уыди хӕдахуыр фыссӕг ӕмӕ сахуырирӕгмӕ фыссын ӕмӕ фӕрсын. Иу хатт сӕм сӕ хъӕумӕ ӕрбацыдис сауджын ӕмӕ сахуыр кодта фыссын дӕр ӕмӕ фӕрсын дӕр. Ивӕдыл цыдис 10 азы. Гӕдиаты Секъа райдыдта кусын диакъонӕй Дзӕуӕджыхъӕуы, фӕлӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдис уыцы куыст, фӕлӕ ӕндӕр мацы куыстой уый нӕ уыдис. Стӕй рацыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ, цӕмӕй хуыздӕр царды ссарой, фӕлӕ уым дӕр райдыдта диакъоны куыст. Уый тыххӕй мӕ ӕндӕр куыстмӕ нӕ истой. Гӕдиаты Секъа 1912 азы рацыди пенсийы ӕмӕ бацардис Дзӕуӕджыхъӕуы. Стӕй 1915 азы амардис Гӕдиаты Секъа. Йӕ сӕр дурвӕр хаста ӕмӕ уый тыххӕй амардис Гӕдиаты Секъа. Гӕдиаты Секъа фылдӕр фыста ирон адӕмы тыххӕй. Йӕ уацмысты ӕвдыста ӕвзӕрдзинӕдтӕ адӕмыл куыд бахӕцыдысты, уый, дам-дум кӕнын. Адӕм-иу дам-дум куыд кодтой. Гӕдиаты Секъа стыр бындурӕвӕрӕг уыдис ирон прозӕйӕн. Хорз, сбад. Уӕдӕ ма мын дзуапп раттут ахӕм фарстӕн: кӕд ӕмӕ кӕм райгуырдис Гӕдиаты Секъа? Ирена. Гӕдиаты Секъа райгуырдис Ганисы хъӕуы 855 азы. Хорз. Кӕм ахуыр кодта Гӕдиаты Секъа, Эдвин? Гӕдиаты Секъа никуы ахуыр кодта. Гӕдиаты Секъа уыди хӕдахуыр фыссӕг. Хорз. Сбад. Ма цы у хӕдахуыр фыссӕг та? Аранна. Хӕдахуыр фыссӕг у ахӕм фыссӕг, кӕцы йӕхӕдӕг сахуыр кодта фыссын ӕмӕ фӕрсын. Хорз, сбад. Куыд хуыйны Гӕдиаты Секъайы уацмысы ӕмбырдгонд Къорина? Гӕдиаты Секъайы уацмысты ӕмбырдгонд хуыйны Ирон фыййау. Хорз. Мыхуыры та кӕд рацыдис? Давид. 1905 азы. Сбад. Цавӕр уацмыстӕ сахуыр кодтам Гӕдиаты Секъайӕн та? Эдвин. Мад ӕмӕ фырт, уаллон ӕмӕ калм. Хорз. Хорз сывӕллӕттӕ, мах базонгӕ стӕм Гӕдиаты Секъайы царды хабӕрттимӕ, ӕмӕ ма уын ӕз зӕгъдзынӕн, Гӕдиаты Секъа у ирон прозӕйы бындурӕвӕрӕг. Ма ма мын зӕгъут, цы у прозӕ та? Ирена. Проза у уацмысы фыст хуыз уацмыс. Раст нӕу. Уацмыс радзырды хуыз. Проза у радзырды хуыз фыст уацмыс. Хорз, сбад. Зӕгъут ма мын, цы у поэзи та? Георги. Поэзи у ӕмдзӕвгӕйы хуызы фыст уацмыс. Хорз, сбад. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг та чи у? Аслан. Бындурӕвӕрӕг та у Хетӕгкаты Леоны фырт Къоста. Хорз, сбад. Прозӕйы бындурӕвӕрӕг та чи у? Ванда. Ирон прозӕйы бындурӕвӕрӕг у Гӕдиаты Секъа. Хорз, сбад. Ма Къостайы уацмысты ӕмбырдгонд та куыд хуыйны? Андрей. Хетӕгкаты Къостайы уацмысты ӕмбырд хуыйны Ирон фӕндыр. Хорз, сбад. Мыхуыры та кӕд рацыдис? Самира. Мыхуыры рацыдис 1890 азы. Хорз, сбад. Цал азы сыххӕсти Хетӕгкаты Леоны фырт Къостайы райгуырдыл? Георги. Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл сыххӕсти 163 азы. Хорз, сбад. Уӕдӕ ныр та ахизӕм ног ӕрмӕгмӕ. Гӕдиат Секъайы уацмыстӕй сӕ иу, Арагуи Ерыстау ӕлдар. Ме мкъласаг урок куы уагъта, уӕд фыццаг уыди тынг худӕг. Ӕви тыххӕй мӕ ахуыргӕнӕг не ппӕтӕй дынджырдӕр у, мӕ уый та нӕхи йас. Мӕ ауыл адӕймаг-иу фыццаг фӕтыхстис, мӕ-иу уыди худӕг. Стӕй уый фӕстӕ дзуаппытӕ куы байдыдта дӕттын, уӕд адӕймаг дӕр фӕсерьезнидӕр и мӕ нӕ къласӕй не ппӕтӕн дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ фӕцыд урок нӕ зӕрдӕмӕ. Ӕви тыххӕй мӕ сывӕллон куыд уадзы урок, ӕндӕр сывӕллонӕй тынгдӕр бамбары мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ афтӕмӕй тынг фӕцыдис урок мӕ зӕрдӕмӕ. Урок нын абон уагъта не мкъласаг, ма уый уыди ӕнцон, уый тыххӕй ма нӕ къласагимӕ ӕнцондӕр не мбал уымӕ. Мӕ бонджы взӕрӕй ницы зӕгъын ме мбал уымӕ, алцыдӕр фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Урок мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, куыд ӕй радзырдта, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕнӕн мӕхи дӕр фӕнды урок ауадзын ӕмӕ хорз уаид иу урок куы ауадзин, уӕд. Ӕз ма уын зӕгъдзынӕн, Гӕдиаты Секъа бӕллыдис алкуыдӕр, цӕмӕй Ирыстоны уа сабырдзинад, ӕлдӕрттӕ дзы ма уа, ӕмӕ-иу дзырдта афтӕ: тӕхуды Ирыстоны сӕрмӕ куы фенин ӕз хурӕн йӕ тынтӕ. Ныр та уын радзурдзынӕн Гӕдиаты Секъайы уацмыс Арагуи Ерыстау ӕлдар. Гуырдзыстон цалынмӕ Уӕрӕсеимӕ нӕ баиу, уӕдмӕ Косетмӕ ӕввахс цардис иу Арагуи Ерыстау ӕлдар Нугзар. Уый адӕмы фыдудӕй мардта, хъалон сӕ иста, чи нӕ дӕтта, уыдоны та-иу амардта. Раст уыцы рӕстӕджы ма Ганисмӕ ӕввахс цардис иу ус ӕмӕ лӕг, Хъызмыдӕ ӕмӕ Берд. Уыдонӕн зӕнӕг нӕ цыдис, адӕм сӕ бирӕ уарзтой. Куывтой-иу Хуыцаумӕ, цӕмӕй сын зӕнӕг рацӕуа. Ӕма рост куодзамма ӕввахс сын райгуырдис иу лӕппу. Уыцы рӕстӕджы ма ӕлдары куыдзӕн дӕр райгуырдис къӕбылотӕ. Йӕ сӕ мад амардис куыйтӕн, къӕбылотӕн. Иу къӕбыла ма дзы баззад, иннӕ къӕбылотӕ дӕр амардысты. Ӕлдар бацыдис Ганисмӕ цуан кӕнынмӕ ӕмӕ бацыдис Бердмӕ. Уым федта тыргъы бады ус ӕмӕ йӕ къухы та гыццыл лӕппу. Бацыдис ӕмӕ фӕдзырдта Бердмӕ, зӕгъгӕ, ракӕс-ма. Берд ӕм ракастис ӕмӕ йын дзуры: Сомдом дӕм ӕрбарвитдзынӕн мӕ къӕбылайы, дӕ усӕн дам ӕй дзӕбӕх схӕссын кӕн. Ма дам ӕй куы нӕ схӕссай, афтӕ дам ыл хӕдзардзагӕй бындзагъд скӕндзынӕн. Усӕн дӕр цы йӕ бон уыдис, дыккаг бон ӕрбарвыста къӕбылайы ӕлдар ӕмӕ йӕ хаста, дзидзи йын дардта. Цы йӕ бон уыдис, фӕлӕ куыдз мӕллӕгӕй мӕллӕгдӕр кодта. Ӕрбацыдис та кӕцыдӕр ӕмбон ӕлдар ӕмӕ та бацыдис тыргъмӕ. Ма рауын-бауын кӕны къӕбылойы, ракӕс-бакӕс ӕм кӕны ӕмӕ дзуры, зӕгъгӕ, къӕбыло фӕмӕллӕг ис ӕмӕ бацыдис Хъызмыд ӕмӕ йӕ хъӕбысӕй йын йӕ сывӕллоны райста, йӕ къӕхтыл ын ныххӕцыдис ӕмӕ йӕ Хъызмыдӕй цал ӕртӕ цӕфы фӕкодта. Сывӕллон амардис, йӕ гӕндзӕхтӕ бацагъта, адӕм та ӕрӕмбырд сты ӕмӕ хъарӕг кодтой, сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис, кӕй сын амардтой сӕ сыхагы лӕппуйы ауӕй. Рухс загътой ӕмӕ бавӕрдтой лӕппуйы. Куыдз куыд стыр кодта, афтӕ фыдогӕй-фыдогдӕр кӕнын байдыдта ӕмӕ уыцы дзидзийыл фӕхӕцыдис. Усӕн низ сыстын кодта, мӕ ус дӕр амардис. Берд фӕхистытӕ кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ рухс та загътой, ӕртымбыл сты адӕм, рухс та загътой ӕмӕ бавӕрдтой та Хъызмыдӕйы дӕр. Бердӕн йӕ сӕры зондӕй фӕцух ис. Ӕма дзӕгъӕл цӕун байдӕдта, хъӕриу кодта ӕлдар, сывӕллон, сывӕллон. Лӕг дӕр ацыдис, рацу-бацу кодта фӕндӕгтыл ӕма амардис. Ныссалдис иу зымӕгон бон ӕма амардис. Ничи йӕ базыдта ӕма йӕ стӕй базыдтой ӕмӕ ӕрластой йӕхи хӕдзармӕ. Адӕм ӕрбахастой сӕ хӕдзӕрттӕй нуӕзт, хӕрд ӕма скодтой бердӕн хист. Рухс загътой ӕма та берды дӕр бавӕрдтой. Хӕдзар ӕдзӕрӕг ссис. Стӕй куы ӕртымбыл сты, адӕм уыдис сӕм дзуары бон, фидары дзуары бон. Уым сӕ хистӕр Рубайты Мистъала сын загъта, зӕгъгӕ, мах ацы ӕлдарыл куы нӕ фӕтых уӕм, уӕд афтӕ хай нӕ сывӕллӕтты ныммардзӕнис, нӕхи дӕр ныммардзӕн, ӕмӕ нын йӕ къӕбылаты нын рахӕц-бахӕц кӕндзӕнис, зӕгъдзӕнис-иу нын нӕ устытӕн ӕмӕ-иу сӕ рахӕц-бахӕц кӕндзӕнис. Ма сын загъта, зӕгъгӕ, мах ацы ӕлдары хъуамӕ амарӕм. Адӕм дӕр ууыл сразы сты. Хауийонгуын ис хӕдзармӕ хӕс. Ныр та текст куы фӕрсат, уӕд фембӕлдзыстут ахӕм дзырдтыл: Бегоро. Бегоро у хъӕзныг мӕ мӕгуыр куы фӕкусы, уый. Ӕрду у хъис, кӕнног та хъуын. Ӕхсӕнадон хиз та у адӕймагӕн куы ничиуал баззайын байдауы ӕмӕ куы адӕм куы рбахӕссынц хӕрд, нуӕзт, ӕви та хонӕм ӕхсӕнадон хист. Арт та у клятва, хъургъ та у арф дзыхъхъ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, куыд ауагъта урок, куыд нын ӕй ӕрбахаста, нӕуӕг ӕрмӕг нын куыд радзырдта, фарстатӕ дӕр тынг фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма афтӕ бирӕ ӕнцондӕр у. Дӕ къласаг кӕнӕ де мбал урок куы уадза, уӕд. Мӕнӕн урок мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ не мкъласаг уагъта, афтӕ ӕнцон у. Ахуыргӕнӕг нын урок уагъта, фӕлӕ хей не мбал уыд ӕмӕ уый дзырдта нӕхирдыгонау ӕмӕ нын афтӕ бирӕ ӕнцондӕр у. Мӕнӕн ацы урокмӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, тыххӕй мӕ ауагъта ме мбал. Хынчондӕр уыди, уӕддӕр ме мбал у мӕ уый тыххӕн. Ахуыргӕнӕг нын куы загъта, урок нын уадздзӕн Эдикы, уӕд мӕм тынг фӕкастис, фӕлӕ худӕг дӕр мӕм фӕкастис. Уӕ тетрӕдтӕ сисут ӕмӕ ныффыссут хоцы ныхӕстӕ. Рафыстат уӕ ныхӕстӕ? Уӕдӕ ныр та нысӕнттӕ нывӕрӕм. Кӕркуысты Ирена фондз, Кӕркуысты Георгий фондз, Эдвин фондз, Ванда цыппар, Аслан дӕр цыппар, Самира цыппар, Андрей ӕртӕ, Ангелина дӕр цыппар. Уӕ урок кӕд бамбӕрстат, уӕд мын дзуапп раттут ахӕм фарстытӕн. Чи фыдмитӕ кодта адӕмӕн? Марат. Адӕмӕн фыдмитӕ кодта ӕлдар. Хорз, сбад. Цы бацис Хъызмыдӕ? Эдвин. Хъызмыдӕ куыдз фӕхӕцыдис ӕмӕ амардис. Бердто цы бацис Агуындӕ? Йӕ сӕры зонд фӕцыдис ӕмӕ иу зымӕгон бон ныссалдис. Хорз. Ма ма мын зӕгъут, абон дӕр ма ахӕм рӕстӕджытӕ ис, хъалонмӕ исынц ӕмӕ ма ӕлдӕрттӕ дӕр исы Арианна. Ахӕм рӕстӕг нал у. Нӕ ӕлдӕрттӕ, нӕ хъалон уже нӕ исынц, ма ӕлдӕрттӕ дӕр нал ис. Хорз, сбад. Уӕ урок уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис? Уӕдӕ хорз. Хӕдзармӕ хаст нын ис Гӕдиаты Секъайы уацмыс Гарагуйы Рыстау ӕлдар. Сисут ӕмӕ йӕ ныффыссут уӕ бонӕгты. Уӕдӕ хӕдзары цы зӕгъдзыстут? Агуындӕ хӕдзары цы зӕгъдзынӕ? Абон ын урок уагъта не мкъласаг, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ахуыргӕнӕгӕй куыд радзур, афтӕ нӕ радзырдта, фӕлӕ уӕддӕр хорз уыдис. Хорз. Уӕдӕ ма нын рӕстӕг баззадис ӕмӕ бакӕсӕм нӕ урок. Байдау фӕрсын Ванда. Арагуйы Ростовы Гуырдзыстоны Уӕрӕсемӕ байкӕнын агъоммӕ Арагуйы доны былыл Сау хохы къӕдзӕхӕсӕнджы раз Къосетмӕ хӕстӕг ныр дӕр ма сӕ систа ӕнӕхӕлцты. Лӕууыди мӕсыг ӕмӕ галуан. Ацы мӕсыджы царди Арагуйы Эрыстау ӕлдар Нугзар. Уыцы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ӕлдар Арагуйы гуырдзиаг адӕм Ходы комӕй хъалон иста, фӕлӕ Хъуды ком, Тырсгом ӕмӕ Хиуы ком сӕрибар адӕмы уыдысты. Ӕлдарӕн хъалон нӕ фыстой, бегара нӕ кодтой. Ӕлдар чысылгай-чысылгай Хъуды комы адӕмы йӕхимӕ ӕрбахӕстӕг кодта. Фӕсивӕды хуыздӕртӕй, мыггӕгты тыхджынтӕй Хъуыды коммӕ мураутӕ хъӕлӕсонджыты скодта. Хицоны цӕстӕй сӕм акасти. Хъуыды коммӕ гуырдзиаг адӕмӕн сӕ хицӕуттӕ ӕрӕвӕрдта. Георгий адарддӕр ма Хъуыды комы адӕм дӕр ыл баууӕндыдысты. Баууӕндыдысты. Хъуыды комы адӕмы руаджы Тырсыгомы адӕмимӕ дӕр слымӕн. Хъуд ӕмӕ Тырсыйы адӕм йӕ коммӕ кӕсын байдыдтой, тых кӕнынмӕ, хъалон исынмӕ йемӕ цыдысты, фӕлӕ сӕ хъалон исын нӕма уӕндыд. Уалдзӕг уыдис, ӕмӕ бӕстӕ кӕрдӕгӕй цъӕх сгӕлладау сӕрттывта. Арагуйы дон къӕдзгӕмӕдзтӕ пырхкалгӕ ӕнусы къӕдзӕхтыл йӕхи ӕппӕрста. Фырмӕстӕй урс фынг танхъатӕ фӕйнӕрдӕм пырх кодта. Мӕргътӕ алы ӕвзагӕй дзӕнӕтон зарджытӕ кодтой. Хурзӕрин арвы астӕу йӕ хъарм тынтӕй зӕхх рӕвдыдта. Хурыскӕсӕны дымгӕ фаг улӕфыд, ӕмӕ йын бӕлӕстӕ фӕлмӕн хъырныдтой. Раст хуыцаубон уыд, ӕмӕ адӕм ныхасы бадтысты. Уалынмӕ ӕлдар йӕ асаулитимӕ уым балӕууыд ӕмӕ адӕмӕн арфӕ ракодта. Адӕм Хорз, фаг у. Ныр та нӕ урок фӕцис. Хӕрзбон, сывӕллӕттӕ! Мӕ зӕрдӕмӕ дзӕбӕх фӕцыдис. Мӕ ныфс дӕр хостон, стӕй цалдӕр хатты куы срепетици кодтам, уӕд мӕм ӕнцондӕр фӕкастис. Сӕ урок сахуыр кодтой дзӕбӕх, дзуапп дӕр дзӕбӕх кодтой, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Абон мын урок ӕхтӕвдӕм къласы ахуыргӕнинаг Санахъоты Эдуард. Ерын куыд сырӕхсти, тыхсти. Йӕ текст дӕр ӕмӕ йӕ форстытӕ дӕр хуыздӕр зыдта, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн стыхстис нӕ зонын. Ӕмӕ урок чысыл раздӕр фӕцис. Фӕцис урокӕй нӕмӕгырмӕг куы хӕлдта, уӕд дзы ауагъта цыдӕртӕ. Фӕлӕ уӕддӕр сывӕллонмӕ урок куыд уагъта, уый мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, йе вӕрд куыд уыдис, йӕ пълан куыд уыдис, уый мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Гӕр тагъд кодта, гӕр тагъд кодта, фарст фарсты фӕдыл бодӕй. Дзуаппӕй-иу хӕстмӕ байхъуыста, куыд уыд, уый фӕтай фӕстӕмӕ дзуапп фарст авӕрдта мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллонмӕ дзы рӕдыдтытӕ уыдис. Ӕрмӕг дӕр бамбӕрстой ӕмӕ фронталон фарстытӕн дӕр дзуапп кодтой. Цы бамбӕрстой, уымӕй сӕ фарста ӕмӕ уыдонӕн дӕр дзуапп кодтой. Цы хуыйны, ӕрмӕг нӕ уидздзӕн уӕлдай дӕр йӕ райдианы. Стӕм мыхуыргӕнӕгӕн йӕ бон бацӕудзӕнис мӕ райзай цы ис, уыдон иуылдӕр розӕй тынг зын фыст у сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ дзы уый спайда кодта йӕ сӕйрагдӕр моменттӕй. Цы ӕрцыдис, чи дзы цардис, чи сӕ нӕ уагъта, уыдонӕй спайда кодта. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ урок бамбӕрстой. Ног ӕрмӕг райхалын ахуыргӕнӕгӕн дӕр иуӕй-иу хатт ӕнцон нӕ вӕййы, фӕлӕ уый йӕ ныфс бахаста ног ӕрмӕгмӕ дӕр ӕмӕ райхӕлдтон, мӕ сывӕллӕттӕ бамбӕрстой.